Pamiętasz droga? Spytała Maura. Pamiętam, krzyknął Scrooge z energią. Ja mogę sam iść na ślepo. Dziwota, że siłoni nie pamiętał Taylor Lord. Dojrzał duch. Idziemy dalej, pójdź. Szli drogą, a Scrooge poznał każde wrota, każdą sztanga, a każdy strom, aż małe turgowe miasto pokazało się daleko ze mostem, kościołem i zawijaną rzeką. Poura kosmanych koników leciało w jej stronę ze synkami na grzbietach, co wołali za większymi synkami w kolasach, co je gospodarze kuczerowali. Wszyscy ci chłopcy byli w szumnej launie. Alarmowali, a że wielkie pola były pełne uciesznej muzyki, choby luft się z nimi śmiał. To są ino czynie tego, co było, powiedział duch, nie widzą nas.